Iya ko iya le bate, insya Allah, nabarakkaki Puang Allah Ta'ala ri uleng Rajab, nabarakkaki tokki ri uleng Sya'ban, ipaddapi umuruta ri uleng Ramalang. Ayo kita baca. Aga denna paggurungngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Siapa yang baca doa ini di bulan Rajab, di bulan ini, maka umurnya diberkahi di bulan Rajab, umurnya diberkahi di bulan Sya'ban, dan akan disampaikan umurnya pada bulan Ramadan. Napaham betul Puang Allah Ta'ala bahasa Ugi? Ya, atau bahasa kampungta? Napaham betul tu. Ko de tapa bahasa Arabna, di makkeda bawammi, Puang, tabarakkaki umurukku ri uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban. Tapaddapi lalo kasi umurukku sampai uleng Ramalang.